Bonjour La Réunion, bonjour le monde entier. Koman i lé ? Si zot lé bien, moin lé mié. Alor, zordi, nou lé pa sorti de lobèrz, nou lé ousa ? Nou lé a Trois-Bassins. Kosa i na a Trois-Bassins ? Bin, i na troi basin. Non, moin sé in dékonèr. An fèt, nou lé vni oir Jean-Noël. Jean-Noël, i fé koi ? Si mi di azot, tchik, tchik, tchik. Non ? Si mi fé, lé, lé, lé. Non, i fé pa pans azot rien. Maloya marmay. Oui, zordi nou va oir in fabrikan de kayanm. Biensir, 100% La Réunion. Tanou, tradision. É la, mi mont mèm. Mi mont, toultan antrinn fé la kot. Mi mont, mi mont mèm, voilà. Oui, solèy, é oui, bann momon, la vil Kanadé, moin non. O solèy, é oui, bann momon, la vil Kanadé, moin non. Oui, kan la santé, bann momon, 6h la soné, mi sava. Kan la santé, bann momon, 6h la soné, mi sava. O, na moun, na poin pèrsone, bin na kèlkin ? Oui, nana, vien, oh. Koman i lé ? Bonjour. La form ? Ah, bin oui, an form, an form. Super, bin ékout, déza, mèrsi d'akèy anou out kaz. Bin, sé moin vréman mèrsi azot de bienvni shé Trois-Bassins, koi. Parfé. Sé la kaz de Jean-Noël, koi. Sa, nou fabrik tout instriman mizik tradisionèl de La Réunion. Voilà, mé pa bann kayanm, koné, pa bann kayanm ron, in. Nou lé bien dakor. Ah, mé kayanm ron, sa, i égzis pa, sa, i égzis pa, sa, kayanm ron. Voilà, pa de kayanm i mèt grin maï dedan. Ah, non pli, sa osi. Voilà. Kayanm tradisionèl. Ouais, kayanm tradisionèl, avèk grin 6-6 ou kana ou safran maron. Alé, marmay, ékout sa, zot. Bin, ékout, moin, ou koné koman mi propoz aou, moin ? Oui. Mont amoin tousa. Ah, lé bon ? Pa de problèm, na pa de problèm. Bin, bon, alor, nou va mont in ti pé latelié, ousa mi fabrik le kayanm. Alon. Isi. Alor, sa, sé koi ? Sa, sé la kann a sik. Kann a sik, sé lé flèr. Voilà, sé la flèr, sé la tiz de la kann a sik. De flèr de kann. Voilà, sé flèr de kann. Voilà, pou komansé, pou avoir in kayanm, pou komansé, i fo savoir konèt koman sé de nétoiyé. Nétoiyé konmsa. Di amoin in afèr. Èske ou néna in moman prési pou ou de koup le bann tiz, ou alor, ba, dèk le baton i komans lévé avèk le bouké anlèr, ou koup ali, lé bon ? Bin la, pou alé rékipèr sa dan le san, i fo atann kan sé déza koupé, kan sé atèr. Dakor. Avan le traktèr ki pas dési i kraz, parske si le traktèr i pas dési, la krazé, donk la pi rien, sé fini. Sé fini. Avan ou komans fé linstriman de mizik, ou tri. Ou tri le moiyin, ou mèt avèk le moiyin. Dakor, le pti, ou mèt le pti, konmsa, tout sé la mèm gabari, mèm grosèr. Apré, kan sra fini, a lintérièr le kayanm, i nora sa dedan. Sa ke ou voi la, la. Alor, sa, sé... Sa, nou, isi, nou di sa le kana. Sé sa k'ou mèt dedan. Apré, si ou navé pa sa ladan, sé pa la pèn, sa va pa fé di bri, koi. É apar grin konflor, donk, koi i pé mèt dan le kayanm ? Bon, mi pans ke le méyèr mèm, sé li. Bin, moin la touzour koni, parske le vié gramoun avan, gramoun Lélé, ou tout lé bann, na bonpé lé désédé dopi la. Bann zansien. Mé bann zansien avan, i ke sa, si na pa sa dedan, i apèl pa ou néna in vré kayanm. Voilà. É kan Zaboutan i koz, voilà. É bin, sé la vérité. Voilà, sé konmsa. Voilà, sé la vérité. É osi, nou, nou fé le kayanm pou zoué, nou fé pa kayanm pou dékoré. Exactement. La, sé kayanm profésionèl. Profésionèl. Alor, Jean-Noël, sa sé le... Sa sé le kad. Le kad. Ouais, sa sé le kad, sé déza préparé avan. Dakor. Voilà, le tiz lé la. Donk, an fèt, si mi konpran bien, le kayanm, li lé la. Donk, tout otour, nou nora in mézon de flèr de kann. Voilà. É a lintérièr, nou nora le grin. Voilà, a lintérièr, kan sa pré pou fèrmé, sinon, on va mèm mèt le grin dedan. Konm le grin kana, voilà, i shishot dan in kaz flèr de kann. In ti kayanm konmsa la, i fo konbien d'tan pou fé ? Bin, moin mèm, in ti konmsa, mèm pa, dizon, in kar d'èr. Di amoin, ou sava rod flèr d'kann dan lé zalantour mèm, ou alor ou voyaz in ti pé plis, ou sava in ti pé plis in pé partou dan lil ? Bin, pa de pli loin, sé plito Saloup Sin-Lé laba. Lé zagrikiltèr i zoué lo jeu ? Bin oui, oui, nou lé abitié avèk lo bann zagrikiltèr. Zot va arivé périod de la koup, bin, zot i sé déza kosa manièr rodé. Dakor. Voilà. É voilà. Fo pa tro, tro anfonsé parske sinon sa va abimé, sa va krazé. Parèy, grin konflor, lé fasil a trouvé, ou néna d'moun i rod pou ou, alor i ramas pou ou, oubien ou mèm ou sa rodé ? Non, moin mi sa rod moin mèm. Parske nou néna in périod pou lo grin konflor, apré nou néna in périod pou la kann. Dakor. Pou la kann, parske lo konflor, i komans sé avan, i va de mé, juin, koi, mé, juin, koi, par la, konmsa, la, nou lavé grin konflor. Lé noir. Bin, é apré, kan i ariv moi d'out, mé la, i pé pi ramasé lo grin konflor, fo komans a ramasé la ti, la kann. Voilà. Voilà, bon, alé, kan mèm, la, sé lo promié parti. Voilà. Sa, sé lo promié parti. Mintnan, on va pasé la dézièm. Alor, sa, sé lo konflor. Konflor, oui. Là, vous voyez les petites poches comme ça. Ben, c'est là-dedans, en fait, qu'il y aura ces grains-là. C'est bien ça ? Mé oui, sé bien sa. É sa, parske la, lé ankor vèr, in. La, lé ankor vèr. Oui, la, lé blan, la. Voilà, la, lé blan, lé ankor blan, lé ankor vèr. É apré, kan i sra sèk, i sra noir, la. Voilà, sé konmsa. Voilà, konmsa. Voilà, lé konmsa. Ensuite, la quantité de grains par rapport au kayanm. Ou lé pa oblizé dir tout sekré, parske bon, i fo pa dir tout lo sekré non pli. Non, mé de tout fason, in, lo sekré, bin, sa, mi dira pa non pli tro, tro lo sekré, sa, sé sir, in. Rakont anou in ti pé, mé di anou omoin, mi sipoz ke lé inportan, la kantité de grin k'ou mèt dedan osi. Voilà, la kantité de grin k'i mèt dedan, voilà, ou lavé in ti vèr de rom. Voilà, in ti vèr de rom. Ladan, ou mèt in mezir konmsa, isi, ladan. Dakor. Apré, ou va mèt in ot isi. La, in ot la, isi. Ok. Apré, ansuit, ou va romèt in ot. Sa, sèl-la, sé la moitié. Moitié, moitié. Voilà. Dakor. La moitié isi, la, é la moitié isi. Apré, mintnan, on fèrm. Fèrm la mézon. Voilà. On va les découper. Séquence coupe. On va koi pou mèt la-dsi. Konmsa, sa sé pou an déko, pou kas lo bann klou la. Défonsaz. Alors, je précise, messieurs, dames et jeunes gens, que le rouleur, c'est aussi Jean-Noël Grafé. Jean-Noël, voilà. Et là, donc voilà, les différentes formes de kayanm. Oui, la, ou na tout lé diféran, les différentes dimensions, pardon. Konm ou vé dir, èske ou fé dé kayanm pli gran ke sèl-la, ou alor sa sé la tay idéal ? Sak i vann plis, sé sèt tay-la. Sé sèl-la, ouais. Apré, lo pli gran, mi travay plito sir komann. Sa lé vréman zoli, in. Mé ékout, mi di bravo. Mèrsi. J'applaudis. Si m'avé sink min, mi té aplodi sink min. Mi voi ali bien avèk moin sir sèn, in. Ah oui. Koman ou la désidé de fé kayanm ? Èske pti, ou parté déza dan kabaré, ou koté de maloya, ou zoué déza kayanm, ou alor la arivé a in moman doné, du jour au lendemain, konmsa, ou la di, té, mi sa fabrik kayanm ? Bin, parske moin té yèm le son, té yèm le son le kayanm. Anfin, konm lézot, dot pèrsone té zoué osi, mi di, poukoi pa, mi éséy in ti pé osi. Mé té pa fasil. Bin, momon la montré koman i zoué, koman i zoué. Apré, nou la komansé fé ti kayanm avèk, dan in ti mok, in mok de lé, koi. Ti mok de lé, mèt in ti pé le grin dedan, épi sa i donn in ti bri. É apré, avèk la pèrsone ke moin la apri fabriké sa, navé Daniel Voiro, sa, i fo pa oublié. Daniel. Voilà, voilà. Bien sûr. É apré, in ti pé, donk, in ti pé osi, bann Ramon Nélé, in ti pé osi. Parske, sa li di pa zot, fé Bertel. Oui. Fé roulèr, fé kayanm. Apré, tant, tant osi. Tant, donk, i travay la, i très vakoir. Voilà. Osi. Voilà, voilà. Donk, mi di koman dan la min la, dan shak doi, nana in talan, di aou. Voilà, bin ékout, mi kroi ke nou la fé le tour, in ? Bin, nou la fé le tour. Oui. In, nou la fé le tour la, je crois. Bin ékout, mi sa di aou tout simplement au revoir. Bin, moin osi parèy, mi remèrsi azot de savoir ékouté koman lavé a dir. Mé ou nana, mé sé tout lonèr lé pou nou, tout lonèr lé pou nou. Sa nout zalor, sa nout kalité. Bin oui. Otomatikman, otomatikman, i fo tout lé jan de La Réunion, é d'ayèr, i fo i aprann, bin, sé koi i fé nout istoir osi, nout istoir kiltirèl é mizikal. Oui. Donk, lé trè inportan ke dé jan konm ou, nana ankor, bin, pou aprann anou tout sa, tout sinpleman. Voilà, sa mèm. Oui. Mèrsi bokou. Mé la, moin, sé moin ki remèrsi azot. É pi, bin, a la proshèn, mi di aou. A la proshèn. Lé bon ? A la proshèn. Alé, nou retrouv. Alé, nou retrouv, mèrsi. Wi, solèy, é wi, bann momon, la vil Kanadélmoine. O solèy, é wi, bann momon, la vil Kanadélmoine. Wi, kan la santé, bann momon, 6h la soné, mi sava. Kan la santé, bann momon. Et voilà, messieurs, dames, l'émission se termine. Mais ne pleurez pas, je reviendrai bientôt, promis juré. Je vous quitte avec une magnifique vue de la Saline. Regardez, là, il y a encore des fleurs de canne pour Jean-Noël, pour ses jolis kayanm. Et on remarque aussi que la coupe a commencé parce qu'il y a une bonne partie qui a été coupée. Je vous dis tout simplement au revoir, à la prochaine. Ne pleurez pas, je reviendrai, promis juré. Et on n'est pas du tout sorti de l'auberge. Mais alors, pas du tout. Moi, je vais là-bas.